Strike 1. Kalau karung berapa karung? Udah lima doang. Satu, iya lima lima. Sono ke sono ke sono sono sono. Sono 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 sono. Baris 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 baris. Ya, Eh, jangan tertib, ya, dorong, jangan tertib. dorong. Jangan dorong dorong, jangan dorong dorong. Bapak Ibu yang berada di lapangan mohon berdiri. Mohon berdiri dulu, kita hormati dulu lagu kebangsaan kita, lagu Indonesia Raya. Ayo berdiri, berdiri, berdiri. Kita berdiri dulu, berkorban dulu berdiri. Kita hormati. Udah siap? Ya siap. Oh, siap. Bentar, bentar dulu. Ayo. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Gerak. Datang. Datang. Lari lari Rafa lari. Rafa lari. Dia lagi berjegang. Ini baru perlombaan namanya. Tuh, nyantai ya. Walaupun lerengnya nggak ada, lanjut pokoknya udah. Tegang amat bang, lagi mikirin negara pak. Ini giginya ompong sih ini. Bingung naruh tesinya di mana nih, giginya ompong. Ini lampir pakai nggak menang. Ini lampir awas ya. Makanya lagi lomba. Cinta jago lu, Cinta lu. Terus Cinta, Cin, terus Cin ya. Dia yang ternyata yang menang. Ya ini dia, saya sedang di briefing. Jadi. Pembalap kelereng sama bapaknya, ya kan. Mungkin ini di tahun pertama dia ikut lomba. Aki-aki ikut lomba, aki-aki. Santai aja ya, Nek. Santai aja, merdeka, Nek. Cerit. Semangat ya, Nenek Kutrit. Nenek Kutrit, jangan curang ya mainnya ya, awas kamu. Kamu kan sering curang. Ya udah gitu pegang. Ya Bang, kayak mikirin agama aja. Tegang betul rumahnya. Nah, kalau ini nih lagi briefing nih mamanya nih, ya kan. Jagoannya. Jangan ditelen ya, ntar lu telen. Jangan nengok. Tolongin mamanya. Jangan ke depan. Jangan ke depan. Jangan tengok-tengok, jangan tengok. Jago dia tuh, lihat tuh. Jangan dipegangin. Iya kan? Jangan dipegangin. Dorong mamanya. Ajam ditolongin mamanya, Ajam. Tuh. Awas lu kalah ya, Tung. Alhamdulillah sudah dihadirkan Bapak Mas. Ya nggak bisa malah. Ini aja ntar. Ini aja. Masukin yang, masukin cepetan. Masukin. Terus, terus, terus. Dah, masukin. Bawa lari, bawa lari. Ambil, bawa lari. Ambil. Selanjutnya, nanti si Isa yang menang. Satu orang doang. Badogan ikut. Badogan. Dua, tiga. Lari. Iya. Kependekan. Udah siap belum? Ini nih, oh Debbie, Debbie ujung, Debbie. Siapa siapa diri? Udah Bang Ade, udah. Ipin ini. Ini Ipin kompak nih, lihat tuh. Syuting Adit. Siapa lagi? Kak, semangat ya Sarika. Sayang. Ya. Ya, pada kagak mau ya. La ilah. Emaknya bagaimana nggak tuh? Biar menang ya sayang tuh. Lagi briefing, briefing. Wah, udah tegang amat, Neng. Ya, si Kutrit. Si Kutrit. Kutrit kehilangan bola, Kutrit. Terus bertahan, terus bertahan. Sarika ke sini dong, jangan ke tengah. Jangan ke tengah, ke kiri sana terus. Yang adem. Pegangan, pegangan, tangannya pegangan berdua, pegangan. Tangannya pegangan, tangannya pegangan, pegangan aja. Nah. Ayo jangan sampai jatuh. Pegangan sayang, pegangan sayang. Lalu.